Күндү көрөөччү, эн кинигэ ааҕаҕын дуо? Онтон библиотекаҕа сылдьаҕын дуо диэн ыйытыыга бэйэм бэйэҕэр туруорунаҥҥын хоруйдаан көр. Кинигэ аахпат, библиотека сылдьыбат буоллаххына, кинигэ ааҕарыҥ уонна библиотека сылдьарын туһугар туох нааданый? Ити ыйытыыга бэйэм бэйэҕэр хоруйдаа уонна биһиэхэ санааларгын үллэһин. Библиотека баар, онтон ааҕааччы баар дуо? Бүгүҥҥү биэрибитэр. Библиотека култуураҕа уһулуччу туттуллар туспа эйгэ буолар. Урут библиотека сүрүн соруга информацияны харайан уура сылдьан, ааптартан ааҕааччыга тиэрдии эрэ этэ. Билигин библиотека суолтата ыыра быдан кэҥээн турар. Кэлиҥҥи сылларга библиотека үлэтигэр ирдэбил кытааппытын ааһан, библиотека ыыра улаханнык кэҥээтэ диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Манна аҥардас кинигэ, хаһыат, сурунаал биэрэ олорор буолбакка, нэһилиэнньэни түмэ тардар, өй-санаа, култуура, билии-көрүү өттүн барытын хабар үлэ барар. Кэм-кэрдии бардаҕын ахсын биһиги кинигэ ааҕар дьон, өссө биһиги ыччаты оҕону харыйбакка туран бэйэбититтэн ыйытыахха, биһиги кинигэни билигин төһө ааҕар буоллубутуй уонна бу аҕам даҕаны көлүөнэ дьон төһө ааҕалларый? Онон ааҕааччы ахсаана хайдаҕый? Тута биһиги аҕыйаан иһэр диэн эмиэ саба бараҕан этиэхпитин сөп. Онуоха эһиги этиилээх, ыйытыылаах, анаалаах буоллаххытына эмиэ бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр кыттыһарыҥ. Бүгүҥҥү тиэмэбитин биһиги библиотека баар, оттон ааҕааччы баар дуо диэн ыйытыы тула ыытыахпыт. Онон төрдөнүккэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ студия нөмерин санатабын, эрийэн кэлэҥҥи санааларгытын үллэстиҥ. 8 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нөмергэ Макс Ыһыры көмөтүнэн илдьиттэргитин эмиэ санааларгытын хоруйан ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Бүгүн биһиэхэ кэлэн олороллор Раиса Ивановна Колодезникова, Саха Республикатын Национальнай библиотекатын биир кэлим өҥөнү оҥорор отделын салайааччыта диэн үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэннэ. Константин Константинович Неустроев оҕо ааҕар сайдар киинин точка кипения салайааччыта диэн. Үтүө Лариса Романовна Никифорова Саха Республикатын Национальнай библиотекатын научнай-методическай киинин сүрүн библиотекэрэ. Үтүө Ираида Иннокентьевна Адамова Хаҥалас улууһун кииннэммит библиотека ситимин директора. Үтүө Анна Владимировна Иванова Горнай улууһун кииннэммит библиотека ситимин директора. Үтүө Дьабасан туран хассын буолаары турар библиотекалар үлэһиттэрин күнүнэн, библиотека күнүнэн истиҥ эҕэрдэбин этэбин. Дьэ хассын тэрээһин бөҕөлөөхпүт, ол иһин библиотека күнүн көрсө бүгүн эһигини ыҥыраммыт. Дьигинэн маннык ылан көрдөххө, билигин кэмҥэ иһин сытыытык турар ыйытыы буолуохтаах. Ааҕааччы ахсаана элбиир дуо, библиотекалар уопсайынан хайда үлэлиэхтээхтэрий диэн барыбытын ыйытын мунаардар буолуохтаах. Ордук чуолаан бу тыа дэһирдэригэр холобура ааҕар дьон ахсаана хайдаҕый? Онон бүгүн биһиги эһиги кэпсээҥҥибиттэн билиэхпит. Онно барыгытта хоруйан ыйыттым хас үллээтигит диэн. Бары хуйбачча үллээбит дьоҥу Константинтан ураты. Дьэ Константин, эн 4 сыл буолла библиотекаҕа үлэлээбит. Библиотекаҕа үлэлиэҥ иннинэ, сен библиотека диэҥҥэ наадыйар этиҥ да? Наадыйар этим аха. Тоҕо? Бу үөрэххэ киириэх. Сыным бу оскуолаҕа үөрэниэхпиттэн ыла мин библиотекаҕа ситимнээхпин. Олох оҕор дэхпиттэн кинигэни олох ааҕар бэйэн ааҕар бэйэм ааҕарбын таптыыр этим. Олин олох кинигэни кытта олох куспутунан сылдьыбын уонна бу үөрэххэ киирэн бараммын эмиэ бу усын бу диплом хуруйута буоллун или бэйэм саха тылыгар тыл билимигэр чугас буоларым быһыытынан бу кинигэни кытта эмиэ ситимнээхпин уонна бу библиотеканы олох хаһан даҕаны бырахпакка дьон. Ити биһи да көлүөнэ хаҕына били инник оҕолор аҕыйахтар этибит диэххэ биһи библиотека сылдьааччы оҕолор ахсааннаах этибит онтон били уопсай маассаны ылан көрдөххө кинигэ ааҕааччы ахсаана элбиир дуо хайыыр дуо Элбиир. Мин санаабар элбии турар. Хылаайы сыыппара көрдөрөрүнэн даҕаны аҥардас национальнай библиотекаҕа биһэнчэ тыһыынча ааҕааччы сылдьар хылаайы. Онтон хүрбэ бырыһыана электронный библиотека ааҕааччыта. Ол аата электронный библиотека сыл аайы биир көрдөрөрүн курдук кэҥии турар, элбии турар. Ол иһин ааҕааччылара эмиэ кинилэр кинигэ эрэ аахпаттар, онно аудио материал көрөллөр, наһаа элбэхтэ аудио кинигэ истэр уонна видео материал көрөр буоллулар. Онно оҕолорго анаан биһи туспа библиотекалаахпыт «Читаем с рождения» диэн холобур араарабыт, школа диэн. Ол иһин онно киирэннэр мультик көрөллөр сахалыы, видео көрөллөр, оонньоон да ылаллар. Ол иһин электронный библиотекаҕа кинигэ эрэ буолбакка Быһаччы эттэххэ, ити саҥа ньымаларынан биһиги ааҕаччын тартыбыт диэн. Аха, саҥа ньымалар эмиэ билигин кэм кэм тугунан ирдэбилинэн барыта сайтпытыгар угаммыт киллэрэн иһэбит. Ол архивный документ эмиэ ыйыталлар аҕай билигин. Ол иһин архивный документ эмиэ Биһи ааҕааччыларбыт баар гыммыппыт. Оттон улууска хайдаҕый балаһыанньа? Улууска эмиэ оннук хаҥа ньымалар туттабыт. Холоро биһи оҕо библиотекатыгар планетарийга тиийэ баар диир курдук. Туох студия звукозаписи баар биһи холобура уонна туох эмиэ баар. Мини типографиялаахпыт эмиэ. Уонна тибрин. Ол аата биһиги кумааҕы кинигэни ааҕар киһи ахсаана син биир аҕыйыыр диэн этиэххэ сөптө. Кумааҕыны оттоһун бир ааҕар дьоннор олох мин кумааҕынар ааҕабын диир дьоннор эмиэ бааллар. Оҕолор даҕаны эдэр ыччаттар оннук хайыыллар. Электронный ылыммат дьоннор. Билиҥҥи билиҥҥи кэмҥэ киһигэ киһи кинигэ ааҕарыгар туохтаах талар кыахтаах буолуохтаах. Холобур, традиционнай кинигэни тутан сылдьан ону эмиэ аахтарабыт, ону таһынан электроннай кинигэни аахтарабыт. Уонна оттон бу билигин библиотека уопсайынан элбэх хайысхалаах үлэни толорор. Көннөрү урукку курдук кинигэни уларсар уонна кинигэни харайар эрэ тэрилтэ буолбатах. Лариса Ивановна, эн бу ааттатылаатылар дии холобура ити планетарийгыт ийэ бар диэн дии уонна эн салааҥ бу үлэлиир эйгэҥ тэрээһиннэри ырытан анализтаан көрөр анааран көрөр диэн. Анааран көрөбүт. Айдаҕай анаардах. Онно ол ааҕааччы эмиэ кырдьык араас өрүттээх. Ону бу традиционнай ааҕааччыга биһи аҕайаата диэн дьоннор хайдары долгуйаллар дии больше. Ону боллаана этиэхпин баҕарабын. Ону эмиэ долгуйар наадата суох. Һин билик элбэх кинигэ таххар. Элбэх автор хуруйар дии бу сахалыы да буоллун, кыра омуктар тылларынан да буоллун, центральнай издательстволартан да буоллун библиотекалар комплектованиенан хааччыллан олороллор. Бу библиотека биир сүрүнэ диэн кини театртан атын буоллаа дии. Кини туга кинигэ. Ол иһин кини маҥнайгы хадааччыта иһин биир кинигэ. Онно маннык диэн этэбин. Бу үөрэхтээх, сайдыылаах биһи ыччаттарбыт буолуохтарын баҕарар буоллахпытына, биһи библиотекабытын өйүөхтээхпит уонна хайыннарыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги наукаҕа киирдибит буоллун. Ити үөрэхтэн аҕаланар, дьыссааттан, оҕо эрдэхтэн. Уонна вообще барыта ити кинигэ ааҕыытын культурата дьиэ кэргэнтэн барар дьааныбын. Дьиэ кэргэҥҥэ ааҕар буоллахтарына, оҕолор эмиэ ааҕаллар. Отоно биһиги ол ата эһиги билигин хайдах сыллаах уруктаах үлэлиигитий бу ааҕаччыны сатардыыга ол төрөппүттэри ааҕарга үөрэтэҕит дуу, оҕолору ааҕарга үөрэтэҕит? Биһи баллаан ону маннык тус-туспа хитимнээбэппит. Биһи уопсай таһаарыбыт эп. Ону баллаана маннык интерес тардыллар. Холобура Төһөннөн интэриэһинэй кинигэ баар эбит. Он кини балаанан били кинигэннэн бээтинэн кэлэр быһыта да кэлэр, краскатын ыта, типография да. Онно балаана электроннай. Да, ол электронный электронный библиотека киирдэхтэринэ онно эмиэ ситимэ элбэх буоллаҕа дии. Аны буоллаана бу этэллэр дии, ол планетарий, ол угуйуктары оҥорооһун игин барыта бар кинилэргэ. Кинилэр буоллаана мультикин оҥорон таһаараллар. Бу библиотека кырдьык сайдыыта. Кини араас өрүттээх. Онон библиотекаҕа ол аҥардас кинигэни эрэ ааҕа кэллим диэн буолбакка, бу манна элбэххэ үөрэнэн барыахха наада. Аны буоллаҕына, аҕам саастаах дьоннорго библиотека эмиэ атын туспа ньымалардаах. Кини буоллаҕына, кинилэри мунньан, кинилэргэ эмиэ интэриэһи тардар. Оны финансовая грамотность да буоллун дии, онно буоллаҕына атын кинилэр интэриэстэринэн эмиэ буолуон сөп. Мин бүгүҥҥү уораһым инчэ эппитим курдук, библиотеканы утарар киһи буолуохтаахпын диэн этэ дии. Ол гынан баран мин маннык ыйыт, это инне диэн. Ол иһин онон иһиттэрэн маннык ыйытыы. Ити ыытар тэрээһиннэргит ол финансовый грамотность буоллун, бу планетарий буоллун, итинник арааһаны ньымалар ити эмиэ дьигинэн кулууп үлэһиттэригэр, оскуола үөрэнээччи, оскуола үлэһиттэригэр, эбии үөрэхтээһиҥҥэ барыта баар ээ. Бардарга. Тоҕо библиотека бар буолуохтааҕый? Ото оҕону угуйар Биһиги босхо биэрэбит. Килдиннэр диэн онтон Кинилэр босхо биэрэллэр. Ох. Кинилэр төһөннөн элбэх хаччыны өлөрөллөр, онон туохтаналлар. Биһи биир единственный культураҕа һэ биһиги библиотекалар өҥөбүт барыта босхо. Бор босхо. Кэлэн маннык дьарык ааҕар иин дьоҥҥо биһи бор босхо биэрэбит. Биһи кинилэри мунньан аҕалан даже лекторийга бу кабинетка биэр. Оччоҕуна библиотека диэн буолбакка, Туох эрэ инник пространство диэби курдук. Туох эрэ һынньанар сир диэн дуо, сайдар сир дуо? Киин оттон бу библиотека билиҥҥи ити модельнай библиотекалар диэннэр бааллар хэп. Итиннэ хаҥа хаҥа көрүҥнээх библиотекалар бу 19 сылтан киирдилэр федеральный уровеньҥа. Туох диэн библиотеки нового типа диэн нууччалыыта хэп. Ону ол библиотекалар биһиэхэ хастары 19-тар. Кинилэр тугу ыллылар? Биһи итинник гынаммыт федералтан бу 19 сылтан 200 мөлүйүөнү киллэрдибит республикаҕа хэптэ ол библиотекалар хайдыыларыгар кинилэр ол онон библиотека сайдан иһэ тупсар ол таһынан техниката элбиир ол таһынан кинигэтин ылар саҥаны кинигэлэри сеп онно билигин өссө туох маннык остуол оонньуулара. Ити өркөн өй диэбит курдуктар бааллар. Итинник оонньууларга оонньуурга эгин маннык материаллар хомуйаллар уонна бээлэрэ эмиэ оҥороллор, оҥорон таһаараллар. Хорох библиотека даже робота туох баар дии. Ол оннук иһин библиотека уопсайынан бары өттүнэн барытынан хайдар. Барытыгар баар барыта көстөр. Ол иһин бу дьоннор библиотекаҕа кэлэллэр. Тоҕо эрэ интириэспит элбэх быһыылаах уонна библиотекардар эмиэ уларыйабыт. Ити модульнай диэҥҥэ 19 ахсаанын аахтын дии. Модельнай. Ити модельнай диэммит туох уратылааҕый ону баһарыаххара чээн эн аҕыр. Атын биһиги бу национальный проекка кыттаммыт икки модельнай библиотекалаахпыт. Ити Горнай улууһугар. Горнай улууһугар. Ити 21 сыллаах оҕо библиотекатын модельнай оҥорбуппут. Культура диэн этэ ол саҕана. Оннуттан бу 25 сыллаахха киин библиотекабыт Абакумов аатынан Петр Денисович Абакумов аатын сүгэр библиотекабыт эмиэ модельнай буолбута. Оттон модельнай буолан кини туга үлэтин ис тутула, ис хоһооно уларыйар сөп. Үлэһиттэрин таһымнара үрдүүр. Онно араас курстарга үөрэнэбит сөп. Уонна буоллааттан библиотека бэйэтин ис бараана уларыйар. Туох диэн аныгылыы буолар барыта. Хэп ремонт уларыйар, тупсар, уонна бile киһи хараҕан киһи аныгылыы быһыылаах аныгылыы быһыылаах таһаалаах өҥнөөх дьүһүннээх уоннаттан кинигэтэ уонна кылаабынайа элбэх кинигэннэн хааччыллар уонна оборудованиета техниката, компьютердара барыта уларыйаллар. Сөп. Ити үчүгэй. Ити хайдар. Ол гынан ити ахсааны эбэр да дьон ахсаанын. Ити дьон ахсаанын эбэр. Тоҕо диэххинэ буоллаҕына, кинилэр бу хаҥа туохха хаҥа библиотекаҕа көрө бастаан көрө кэлэллэр буоллаҕа. Дибатта. Онурҕаан. Онурҕаан кэлэллэр. Уонна ол кэлэн бараннар бу хаҥа кинигэлэр бааллар эбит диэннэр. Ааҕааччы буолан хаалаллар уонна тэрээһиннэр Тэрээһиннэргэ эмиэ кыттааччы буоланнар, кинилэр библиотекаҕа сылдьаллар. Уопсайынан библиотека үһүс миэстэ буолар. Бу киһи олоҕор үлэтэ, дьиэтэ уонна ол үһүс миэстэтэ холобур кэлэн кини тугу баҕар гынан сөп, сынньаныан сөп, кинигэ ааҕыан сөп. Ону таһынан өссө туох эрэ саҥаҕа үөрэниэн сөп. Араас куруһуоктарга сылдьан бэйэтин билиитин хаҥатан. Өссө «Гений места» диэн проект баар. Ити проектор тустарынан өссө сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиги көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ санатыахха. Эн кинигэни төһө ааҕаҕыный? Уонна кинигэни ааҕаары библиотекаҕа билигин бараҕын дуо? Эбэтэр суох буллаҕына эн библиотекаҕа бараргын туһугар кинилэр хайдах үлэлиэхтээхтэрий? Санааларгытын хуруйуҥ, эрийиҥ диэн ыҥырабыт. Биһини бииргэ буолуҥ. Арааһына ситимнэр, интернет куйаар ситимнэрэ баар буоланнар билигин ааҕыы ахсаана аҕыйаата диэн биһиги быһа барыллаан этэбит. Онуоха оттон туох санаа баарый эһиги механаларгытын үллэстэриҥ. Ону таһынан билигин кинигэни, хаһыаты, сурунаалы ааҕыы ахсаана оттон биллэ аҕыйаабыт. Ол эрээри библиотекалар хайысхалара уларыйан, кэҥээн, дьону хабар, хабар дьонун ахсаана элбээн иһэр диэн билигин этэ олороллор. Онон сарсын библиотека үлэһиттэрин күнүн көрсө бүгүн биһиги республика библиотекардарын ыҥыраммыт кэпсэтэбит, ханааларын истэбит уонна библиотекарь туһалаах диэн этиилэригэр бүгүн биһиги кинилэртэн итэҕэйэммит кырдьык библиотека бу билигин атын хайысханан сайдар диэни истиэхтээхпит билиэхтээхпит диэҥҥэ кэлэн олоробут. Аны ичэттибит модуль модельный модельный диэн библиотекабытыттан 19 библиотека республика бар диэтибит. Ол таһынан 30 библиотека хэп республиканскай таһымнаах диэн хэп. Ол буоллаҕына софинансирование быһыытынан киилэр үптэрэ кырарый. Республикабыт үбэ кыра хөп. 1 300 000 центральная библиотека, аҕыс мөһөөх, 800 тыһыынча били сельская библиотека диэн хэп. Онто федеральная киэнэ 15 миллион центральная библиотека, а филиал киэнэ 8 миллион. Ол иһин бу разницата бар. Ол да буоллар, биһи библиотекаларбыт бу республиканскай да уровеннаах библиотекалар хэп эмиэ тупса хайдаллар. Тупса уларыйаллар. Техникалара уларыйар, мебеллэрэ уларыйар. Бу модельный библиотекалары көрөн баҕараллар буолар. Биһиэхэ хотуга холобура икки модельный библиотека бар. Дьэ, ити хоту ууска хайдаҕай библиотекалар туруктара? Булун районугар детская библиотека, Анабарга центральная библиотека. Аны валлааны оттон били Анабар киинэ наар көстөр робота ген дороболоһор, кэпсиирди итинник оҕолору угуйарга үчүгэй интэриэһинэй дьэ оҕолор кэлэллэр, бараллар булла. Оттон хоту улууска кичик отой ыарахан. Кинилэргэ туга ыараханый диye. Кинилэргэ сибээс мөлтөх. Кинилэргэ Кинигэ тиийитэ аҕыйах эп. Тоҕо диэтэххэ, бу чугас олорооччу Горнай, Хаҥалас хачыта түстэ да кэлэн ылан барар буолла. Онтон хоту оройуоннара ыһылга биирдэ китер ылыахтарын Ити хааччылыы боппуруоһар кириэххэ билигин ол осенын кинигэни атыылаһыы төһө элбэҕий улуустарга? Хаҥалаһыы көрүөххэ хаҥалаһыы. Хаччыйы хайдай? Тыһын туох диэх норманы толоробут. Кинигэ текелээһин үчүгэй. Атлаһан лабыт, онтон кинигэ кэлбитин кэннэ туохтубут. Отдел комплектования обработки диэн киин библиотека бар. Ол кини былааны туохтаан барытын нормативынан филиалларга үллэрэн биэһ үбэ түөрт филиал бар. Ону үллэрэн обработкалаан бараннар филиалларга ыыталлар. Аны билигин хайдах кинигэлэр кэлэллэрий? Сүрүн туохпут былааны краеведение буоллай. Краеведениены ааҕаллар билин. Ону ордороллор ааҕааччылар. Онно иһин биир эмиэ барыта норматив. Эбэһээт художественный баччы буолуохтаах, естественный баччы туох диэн отраслевой өттө диэн барыта эмиэ норматив. Мээнэ иһин биир таптаабыппытынан ылбаппыт. Эһэни эмиэ оннук Оҕо кинигэтэ холобура Горнайга бырыһыаҥҥа тиийэ барыахтаах. Ону биһи өссө тириэрдэ иликпит. 30 эрэ бырыһыаҥҥа олоробут. Ол туохтан тулуктай? Ол буоллаҕына Үлэһинтин. Кинигэ тылаһарбытыттан буоллаа дии. Кинигэ ылан илдьэрбититтэн тутулуктаах. Онтон ити анализ оҥорорбутугар биһи туохха библиотеканы барытын көрөбүт буолла. Ол биир центральный библиотеканы көрбөппүт. Ол 497 библиотеканы барытын көрөбүт буолла. Ким төһө кинигэ ол онтон таһаарабыт оҕо ахсаанынан диэбит курдук сеп. Онно бу хаччыларыттан көрөбүт. Аны хаччы биэриитэ былаан эмиэ биһигини поддержкалыы была республикабыт, то бюджет муниципаллар биэрэллэр. Ол онно эмиэ методикалаах бэйэтэ туспа нормативтаах. Дьэрэ Горнай истэххэрэ? Горнайга тон эмиэ нормативка петтир кинигэбит хаччыллыта, ото сыл аайы эбиллэн иһэр. Уоннатан ити хаһыакка хорутуу эмиэ эбиллэн, билигин нормативка петтир буолан олоробут. Оннотон түгэнэн туһанан тэрийээччибитигэр махталбын тиэрдэрпин баҕарабын. Оннотон ити модельнай библиотека буоларбыттан, ол холобур онно эмиэ элбэх сууманы бу федеральный үптэн эмиэ көрдөхпүтчэ былырыын холобура. Оннуттан быйыл эмиэ биһиги биир федеральный проекка кыайбыппыт. Бу бастыҥ туох диэн, бастыҥ библиотека бастыҥ туоҕа практиката диэҥҥэ. Ол онно эмиэ сүүстэн тахха тыһыынчаны бу аҥардас биир 177 тыһыынчаны аҥардас биир библиотекаҕа оҕо библиотекатыгар көрөн олоробут. Оттон оҕо библиотекатыгар эһиэхэ национальный библиотека филиалын быһыытынан Филиалын быһыытынан үлэлиир. Оҕо оҕо кинигэтинэн хаччыы хайдах? Оҕо кинигэтин хаччыы үчүгэй. Хас ый аайы биһиэхэ улахан кинигэлэр кэлэ тураллар. Оттон биһиэхэ улаана 400 тыһыынча кэриҥэ кинигэ бар эбит буоллаҕына, онтон хүрбэ тыһыынчата төрөөбүт тылынан. Уосрын бу саха тылыгар төрөөбүт тылга сыһыаннаах кинигэлэр. Ону таһынан биһиэхэ ол буоллаҕына туох кинигэлэр эмиэ кэлэ тураллар. Били оҕону хайдах бу ааҕарга үөрэтиэхпитин сөбүй, аныгы тэтимнээх били оннук саҥарар, саҥардыллар кинигэлэр эмиэ кэлэ тураллар. Кинигэ кэлиитэ үчүгэй. Оны этэттиҥ дии, бу биэриигэ киириэхпит иннинэ, бу ааспыт сыл ахсынньытыгар бу библиотекардар сийиэстэригэр этиллэн, эһиги билигин төрөөбүт тылынан оҕо ааҕарыгар туһулан үлэлиэхтээххит. Итини кырдык арыйыахха эрэ хайдаҕый? Ити этин аһардыбыппытын курдук сийиэс сийиэскэ буоллаҕына бу республикабыт үрдүнэн оҕо оҕо төрөөбүт тылынан ааҕар кинилэрин арыйыахпытын наада диэн сорук турбута. Ол аны булаана биһиги олунньу ыйыттан бу Сергей Васильевич Местников көҕүлээһининэн үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно билиҥҥи туругунан бу 323 киин үлэтин хаҕалаата. 32 улууска онтон 5 кииммит буола эбээн эбэҥки тылыгар. Бу кииннэрбит буоллаҕына чуолаан оҕону кыра оҕо эрдэҕиттэн бу бэйэтин төрөөбүт тылынан саҥарыахтааҕар саҥарарыгар үөрэтэр. Ол эрэн били кыра оҕо эрдэҕиттэн били уоссанан билигин оҕону бу төрөөбүт тылынан ааҕарын туһугар кыра оҕо эрдэҕиттэн үлэлэһиэххэ наада диэн. Отонно кинигэбит тиийэ да. Суруйааччылар төһө айымньылары таһааралларый оҕо ааҕарын? Хайды биһиги буоллаҕына бу айар кинигэ кыһатын кытта бу тэҥҥэ үлэлиэхтээхпит. Хас сыл аайы уоссанан бу төрдүн бырыһыаҥҥа тиийиэхтээх диэтибит Ол тиийэрин туһугар биһиги күүскэ үлэлиэхтээхпит. Уонна хас сыл аайы ити биэстии уоннуу бырыһыан курдук уоссанан бу хаҥарыллыбыт кинилэргэ чуолаан төрөөбүт тылынан ааҕар чуолаан төрөөбүт тылынан уһуруллубут кинигэлэр тиийиэхтээхтэр. Ото сен Арсия үрдүнэн инник оҕо суруйааччылары диэн билим бааллар да бу Агния Барто. Иин курдук. Оттон билигин туохтаан көрдөххүнэ бааллар дьиэ оҕолор оҕо суруйааччылар кыра хаастаах оҕолор көрсө бааллар. Онтон итиннэ туох проблема турар? Подростоктарга суруйааччы аҕыйах, кинигэ таккыта аҕыйах. Гынан баран биһиги классикалаахпыт дьибэт да классикабыт туохтаабат уларыйбат буоллаа дьэ. Ол иһин ити классикалары хайыыбыт таһат переиздание гына оҥороллоругар эрийин биһи холобура улуустартан көрдөһөбүт ыйытабыт эһит ханнык литератураҕа больше наадыйаҕытый диэн бат улуустар кинилэр этэллэр буоллаа мин бэйэм баҕарбыппын эһиэхэ туох наадыны ордук биһи холоро кырачаан булчуттар диэн Исай Никифоров былырын юбилейыгар ити айар кыһатын кытта кэпсэтэммит итини хостон таһаттарбыппыт хостон барытын били туохтаан хаҥаттан уруһуйдаан хайаан били аныгы оҕолорго сөптүбэһэр гына оҥорон таһаттарбыппыт. Ол ата классика буолбут айымньылары биһи хаҥаттан умнуллан хаалбыттара уонна били бүтэн хаалар буолла уже суох да буолбут этэ улууска биир эрэ штука бар диир курдук ону хостон таһаарбыппыт үлэлэһэн. Онтон итиннэ улус горнайдары сехара атын улустар хайдахтар эбит. Отон ити уопсайынан туох ати эппиттерин курдук улахан проблема бар эбит подростковай ааҕыыга. Ол гынан баран оттон биһиги эмиэ бэйэбит ити хуруйааччыларбытын холобур Семен Данилов, Софрон Данилов кинигэлэрин бу холобур кэтэһэбит сеп Семен Данилов хотон без тома уже таххыбыта хэп. Канан баран Хопорон Данилов хаҥа атын кинигэлэрин бу холобура киһи биир кимэтэй киһи биирдэ олорор да буоллун эбэтэр били саамай ааҕыллар сүрэх тэбэрин тухары романы өссө кистээн таххара буоллар диэн баҕарабыт. Холобур биһиги оҕо эрдэхпитинэ ити романнары барытын оскуола ааспытыгар аахтахпыт. Эһиги даҕаны бары аахпыт буолуохтааххыт. Оннаттан билиҥҥи да оҕолор холобур оннук арый аныгылыы тугунан хахтанан, краскаланан таҕыстаҕына ааҕыахтара этэ дии саныыбыт. Онно туран өссө эбии мен билэрбинэн бу холобура сордук Хаҥаласка дии бастакыннан раха эһиги хуруйааччылар түмсүүлэрин э маннык туохтарынан оҥордубут. Литературнай түмсүүлэр туохтарын түмсүүлэрин форума буолбута. Форум форум буолбута. Быйыл иккистээн буолбута былырын. Ол аата эһиги буллаҕына хуруйааччылары иитэн таһаарыаххытын сөп бу библиотека үлэһиттэрэ. Биһиэхэ хаатын Хуруйааччылары. Өлүөнэ долгуннара диэн литературнай түмсүү эмиэ өр сыл үлэлиир. Ол онно ол эмиэ эдэр суруйааччылар түмэн отучча суруйааччылардаах ону туохтуут. Оннук килэргэ анааммыт бу республика литературнай түмсүүлэрин барытын биир сиргэ түмээрибит оннук ити литературный форум иккистээн ыыппыппыт. Уонна Долгун диэн эмиэ виртуальнай сайт оҥорбуппут кинилэргэ анаан онно барытын суруйсаллар туох Оччоҕуна ити тиийбэт кыһалҕаны, холобура ол суруйааччылар да тиийбэт кыһалҕаларын эһиги библиотека үлэһиттэрэ бэйэҕит баһарыт. Митиннэ эбиэтэбин. Холобура биһиэхэ бар көмүс күһүнэ диэн литературнай бырааһынньык баар. Бу Даниловтар төрөөбүт дойдуларыгар Боролааһыгар ыытыллар икки сылга биирдэ. Бу мантан холобура бу манна бэлиэтии көрөннөр биһигиттэн суруйааччылар Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ таҕыста. Мария Андреева диэн Мария Андреева бу кини Одуну нэһилиэгин педагог библиотекарь оскуолаҕа үлэлиир. Бу онно сыллата кыттаан, бу манна улахан суруйааччылар харахтарын далыгар киирэн, уоннаттан Мытаахха бэйэтигэр Василий Тимофеев диэн эмиэ сүрдээх философскай дириҥ ис хоһоонноох суруйуулары оҥорор эмиэ краевед туох поэт олорор. Бу эмиэ бор көмүс күһүнүттэн бу Наталья Ивановна Харлампьева хараҕын далыгар киирэн кинигэлэри бэчээттэммиттэрэ уонна инникитин өссө бу суруйааччы союһугар киириэ диэн эрэнэбит. Уоннаттан библиотекаларга барыларыгар суруйааччы литературнай түмсүүлэр бааллар. Бу нэһилиэк барыларыгар бааллар. Литературнай түмсүүлэр бары библиотека иһинэн үлэлииллэр. Ото библиотека итини өйөөн кинигэ таһааттарар кыахтаах ту? Бу суруйааччыны Бэйэтэ таһааттарар кыаҕа уоҕа буолуо дьиһаныыбын. Я типография бар таһаарабыт. Ото типография бар. Типографиянан таһаар. Электронное издательство бар биһиэхэ. Дьэрэ не бар. Электронное издательство биһиэхэ сайпытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Аха, электронное издательство холобур туспа коллекциялаах холобур автор идеи диэн. Онно оҕолор айымньыларын эмиэ наһаа үчүгэй кинигэ оҥорон таһаараллар. Аныгы худуоһунньуктар уһуйдууллар, барытын киэргэтэн, барытын оҕоҕо интэриэһинэй гына үчүгэй баай кинигэ буолан тахха. Ону оскуола оҕолоро уонна кылаас салайааччылара тэбис тэҥҥэ үлэлээн таһааттараллар. Ол иһин электронное издательствоны киирэн көрүөххүтүн сөп интэриэһиргии. Ол аты булааны мен холору тугара хуруйдум. Бу айымньыларбын кинигэ гынан таһааттарыахпын баҕардахпына мен ханна биллэ билсэбин. Биһи сайпытыгар электронное издательство диэн бар. Сегмент. Онно барыта информация бар. Онно тутатына хуруйаҥҥыт бэйэҕит былааҥҥа киирэҥҥит суруйан хайыаххытын. Этиме босхо. Босхо. Былааҥҥа киирдэххитинэ босхо. Библиотека барыта босхо оҥорор диэбитим. Былааҥҥа киирдэххитинэ барыта босхо. Ол иһин үрдүк таһымнаах редактордары кытта, художниктары кытта үлэлээн оҕо наһаа үчүгэй кинигэ таһааттар. Үчүгэй баҕайы эбит. Онтон ол кинигэбин аны бу бэйэм улууһум дуу, куоратым дуу буолбакка республика бүттүүнэ ааҕыан сөп. Аан дойдуттан ааҕыахтара. Республика буолбатах. Электронная библиотека таҕыстаана киэҥ буоллаач. Үчүгэй баай кинигэ. Сөп, ити туһунан өссө салгыы кэпсэтиэхпит, санаа оноо баар була хуруйарын диэн өссө биирдэ ыҥырабыт, кылгас тохтол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөн олорор көрөөччүм, эйигиттэн өссө биирдэ ыйытабын. Эн кинигэни ааҕаҕын дуо? Кинигэ ааҕары библиотекаҕа бараҕын дуо? Дьэ манна бэйэҕэр бэйэҥ ыйытыыта туруорунаҥҥын хоруйда уонна ити ыйытыыга биһиэхэ бу Макс сыһырыыбытыгар көстөр нүөмэрбитигэр суруйаарыҥ. Оттон өскөтүн итиннэ эһиги суох диэн хоруйдуур буоллаххытына, оччотугар кинигэ ааҕаргыт туһугар уонна бу библиотекаҕа бараргыт туһугар библиотека хайдах буолуохтааҕый онно эмиэ санааларгытын үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ бүгүн биһиги библиотека үлэһиттэрин кытта кинилэр бүгүн биир сыллаахтар хуруктаахтар. Мин санаабын кинилэр биири бүтүүтэ уларытыахтаахтар диэн. Дьэ ол табыллар эбит ту суох эбит ту диэн. Мин билиҥҥитэ библиотека билигин наада дуо диэҥҥэ ыйытан олоробун, ону эһиги биэрии бүтүүтэ мин санаабын уларытыахтааххыт диэн дии. Чэчи ааҕар туохха кэллибит? Бу нэһилиэктэр били материальнай базаларын бөҕөргөтүүгэ диэн. Билигин кулууптар истэринэн буолла быһалаах дии мин өйдөөбүппүнэн. Кулууптар истэринэн диэн буолбатах. Биһиги аны туох диэхпин баарыбын. Россияҕа һэ, Россия үрдүнэн централизованная библиотечная система это ситим биир ситим дии сүтэн эрэр этэ һэп. Ону боллаана билигин барыс наоборот онно киирэ сатыыллар. Ону ыараханнардаах быһылаах. Оттон биһиги республикабыт биир сүрүн кыайыыта итиннэ сытар. Биһиги бары биир ситимҥэ баарбыт. Холобура Ону тутан хаалбыккыт. Ону тутан хаалбыппыт. Биһиэхэ да ыһыллыы бараһыспыта. Мэҥэ Хаҥаласка дии. Ону биһи вовремя үлэлэһэммит, көннөрөммүт, билигин киилэр эмиэ биир ситимнэр. Хаамай улахан централизованная библиотечная система биир система. Кини баллааны 31 библиотекалаах. Ити баллааны центральный район, онно эмиэ адьаха маннык бэйэтэ улахан көрүүлээх, улахан үлэлэрдээх библиотека. Адьаха күүстээх үлэһиттэр бааллар онно эмиэ. Олор эмиэ били дьону ааҕыга, сайдыыга көҕүлүүр дьоннор буоллаа дии. Онно библиотекалар кыдьык араастар. Хорох библиотекабыт, ити этэбит центральный библиотека барыларыгар, почти барыларыгар диэхэ ханна интернет түшү электронный библиотека бар дибитти. Онтон электронный библиотеката хуох ирге. Ол аата интернет мөлтөөх, туох мөлтөх эригэр дьон хыдьыта элбэх. Дьэн тирэһинэй. Интернет сустарыгар дьиэ. Аха. Ол онно киһи били дьиэҕэ тугу да гыналлара уох диэбиккит ол иһин кэлэллэрэ буолуо дуо диэн эмиэ вопрос тахтар. Билигин аны тугу да гынара уох киһи аҕайаҕа буолуо. Аха диэн ди. Ол эрэн маннык бэйэм маннык кэтээн көрөрбүнэн ди хоту улуустарга ити төһө даҕаны интернет мөлтөҕүн иһин ааҕааччылар даҕаны мероприятиялар даҕаны хаалсыбакка бассан иһэллэр барыта тэҥҥэ. Бу маннык диэн баар этэ. Ти тоҕус сылларга буолуо дии ордук чуолаан хайдах эрэ ааҕар культура баар этэ. Бары кинигэ тахсарын кэтэһэр этибит уонна улаппыттыы ааҕар этибит диэн. Итичэ биһиннинээҕи көлүөнэ дьон диэн. Бу чэһии көлүөнэлэр буолуохтара. Биһи төрөппүттэрбит игин бу бэйэбин ылан көрдөх. Оттон ол культура билигин төннүө дуо диэн. Ааҕар культура. Төннүөн сөп. Дьиэ кэргэн. Мен ауыр төннөн эрэр. Да. Андыгын тоҕо диэтэххэ билигин били холобура бу Москвада диэки көрдөхпүнэ да метро иһигэр буоллун, автобус тохтобулугар да буоллун элбэх ыччат маны кинигэ ааҕа олорор көрүөххэ сөп. Бу хаддара төннөн эрэр курдук эмиэ аныахха сөп. Ону бу холобура ханыыллар дьэ эдэр ыччат барыта электроннайы көрөр диэн. Оннук буолбатаха. Эдэр ыччаттарга эмиэ кинигэнин тирэһиргир дьоннор бааллар. Онно этэллэр. Оны мин хоруйар манык дьээбэлээн ыйытабын. Эһи тоҕо кинигэни көрөҕүт диибин. Оо, аҥардас сыта даҕаны чугас үчүгэй дии диэн. Ону мин туох дьаһаныыр этим. Эдэр оҕолор барыта били туох эрэ атын кинигэлэри ааҕаллара бу интириэһинэй ити ведьмалар туохтар эрэ индиэннэр бааллар баттатуора хэриилээх били космическай воиннар оннуктар манныктар комикстар деген бары оннук ааҕар ботахтар эбит аны биирдэ наһаа соһуппуттара диэн баар испиһэктээхтэр һэп онно этэллэр биһи бу кинигэлэри ааҕыахтаахпыт диэн аны ким эһиэхэ заданиелаата диэн квест бу инник эдэр ыччакка квест баара наһаа чубатах да Бэйэлэрэ бэйэлэригэр бэйэлэригэр оннук ирдэбил оҥостоннор мин бу уон кинигэни ааҕыахтаахпын диэн. Ону интириэһиргээн көрдүм классика. Наһаа соһуйдум онно. Хайдах бу нуучча классикатын, да, хаха классикатын, омук классикатын ааҕар оҕолор бааллар эбит дуу диэн бу билигин 121 үйэҕэ. Итиннэ көрөммүн мин наһаа үөрбүтүм. Итиннэ даҕатан өссө биир үчүгэй баай эмиэ санаа курдук били идея курдук эттэххэ туох хайылар эбит челлендж диэн билигин аныгылыы тылынан дии бэйэлэрэ бэйэлэригэр биллэринэннэр мин бу биир сайын иһигэр бэһис класстан 11 класска диэри программа айымньыларын барытын ааҕыахтаахпын диэн уонна ону били социальнай ситимнэринэн билигин холобур дьон көрөр буоллаҕа онон таһаараннар миаҕаллар эбит ол иһин холобур итинник ньымалар ол аата эмиэ ааҕыыга төнүннэриэхтэрин сөп эбит диэн да аны бүгүн этэн аһарбыккыт тиһиги библиотекардар бу нэһилиэк историятын тутан олороллор диэн мин билэрбинэн холобура бу ааспыт саас биһиги бу Мэндигигэ Харысхал төрөөбүт дойдутугар Аммаҕа бараһыртыбыт онно библиотекарь нэһилиэк историятын түмэн түмэл оҥорбут Үөдэйгэ мин билэрбинэн Хаҥалас Үөдэйигэр баар кини бу дьаамсыктар историяларын кэпсиир Араха үчүгэй улахан музей инник оҕотох булуктаах бу дьаамсыктар историяларын кэпсиир ити библиотека иһинэн баар ити ааты библиотекардар нэһилиэккэ аны түмэллэри оҥорор Баа, оннук библиотекалар эмиэ бааллар. Библиотека, библиотека музей диэннэр. Инник биһиэхэ бааллар. Инник библиотека. Төһө элбэх библиотеканы ааттыахпын? Элбэҕэ суох. Горнайга баарын билэбин. Хаҥаласка сылдьыбыппыт. Горнайга ханна барый? Горнайга библиотека музей Кировскайга баар этэ. Кировскайга. Бу биһиги наһаа өр үлэлээбит Татьяна Васильевна Иванова диэн энтузиаст библиотекардаах этибит. Отон билигин кини пенсияҕа олорор. Ол кини били тоҕуһунус сылларга нэһилиэктэргэ музейдар хабыллыбыттара дьэ. Ол ону кини сөргүтэн бу бэйэтин библиотекатын иһигэр музей тэрийбитэ, нэһилиэгин историятын краеведческий музей тэрийэн наһаа үчүгэй олох. Кини өссө 2010 сыллаахха ол хаҕана бастакы федеральный модельный библиотекалар бааллар этэ. Ол онно бастакы Горнайтан бастакы федеральный модельный библиотека буолан тур. Ол хаҕана суммата кыра 1 миллион этэ. Ол ону бастакынан ылбыта. Оннуттан ол онтон сиэттэрин билигин холобур нэһилиэктэргэ биһиэхэ туохтар музейдар библиотекаттан тэйбиттэрэ. Ол гынан баран бастакы үлэтин бу холобура атын да нэһилиэккэ холобур Маҕаныга, ол Кировскайга да буоллун бу библиотекалар, музейдар туохтарын фондаларын каталогка киллэриигэ библиотекардар оҥорор. Кировскай диэн аһыман этэҕин да? Кировскай диэн аһыман этэбин. Өссө ханнык улуустара баалларый? Билигин сразу инник ыйыттахына мин Элекке Чкалов Ксенофонтов Чкаловка были Ксенофонтовтар музейдар. Ери Жаппеҥҥа Кириллин Дмитрий Васильевич музейа бар. Уонна Кытыл Дьураҕа эмиэ Исай Никифоров киэн эмиэ бар. Уонна Сибиэдэйэттин Николай Степановна Макарова. Уонна эфиргэ тигитту, биирин тигитту, били төрүччүнү үөрэтиигэ эмиэ үлэлэһэлэр диip. Төрүччүнү үөрэтиигэ үлэлэһэбит сеп бу библиотекалар. Ити карантиҥҥа барыга хаҕана этэ дии, 25 сылларга эбит. Биһи эдэр коллегабыт саҕалаабыта. Ол кини бу ким Константин Ильич Аргунов эти генеалогический институт директора кэлэн биһиэхэ инник предложение биэрбитэ биһи улуустарга таххыбыппыт хэп. Онно улуустарынан сылдьаммыт үөрэтэлиир этибит. Компьютердаах сылдьыбыт программалаахпыт древо 5 диэн. Ону дьэ киллэрэ киллэрэбит үөрэтэбит маннык хомуйаҕыт маннык оҥоһуллар диэн. Ону оҥорон көрөн баран кырдьык интэриэһиргээбиттэр уонна нэһилиэк интэриэһиргээбит. Дьоннор интэриэһиргээбиттэр. Билигин онтукайбытын сайыннараммыт былырыын форум буолбута декабрьга дуу, ноябрь өйдөөппүн уже буолбутугар ол онно эмиэ кэлэннэр ити Киркинский диэн киһи оҥорбут программата эһэп. Ол киһи кэлэн ол форумҥа кыттан библиотекаларга 405 пароль биэрбитэ маннык киирэн үлэлииллэригэр. Ол древо шестен уларыйан биэрбитэ хаҥар арый хаҥардан, арый күүһүрдэн, арый маннык кэҥэтэн биэрэргэ. Онно сүбэтэ маннык этэ. Бээҕит дьиэҕит иһиттэн саҕалаан. Ийэҕиттэн, аҕаҕыттан, эбээҕиттэн, эһээҕиттэн уоннааҕыта барыта бэйэтэ кэлэн биэриэхэ. Ону ол биһи электронно оҥоробут диэтибит балахта дьиэбэр олоруммут. Ага, биһиэхэ Семьи Якутии архивные документы коллекция бар. Онно семейные списки хүлбэ алта сыллаахтан хүлбэ сыллаах семейные списки киирэн тураллар хөп. Онно республикаттан ханнык баары ааҕааччы киирэн ааҕын сөп. Онно улуустарынан арахсаачар. Коллекция арыйдаххытына улуускутун булаҕыт, уонна улуускут иһигэр нэһилиэккитин булаҕыт. Нэһилиэккитин булаҥҥыт уонна архив докуменнарын үөрэппитинэн бараҕыт холобур. Итиэн бэйэҥ үлэлиир эйгэҕэр ыйытыы колл-центр курдук бар диэтин дии? Аха, контакт-центр бар, сайпыта чат бар. Онно ордук тугу ыйыталлар дьон? Ордук библиотека үлэтин ыйыталлар, тус кабинекка хайдах үлэлииллэрин ыйыталлар. Дьоннор ханнык баары аан дойду муннугуттан хаһыаттан статья көрдүүллэр элбэхтик. Уонна коллекцияттан электронный кинигэ ыйыталлар. Ол иһин биһи хас да тоҕустан библиотека хабыллар диири оннук эппиэттиибит ыйытыыларга. Ити эн булан национальный библиотека иһин көрөҕүн дуу эбэтэр ити итигэ холобура республика библиотекатын барытын хоруйдуугун дуу? Барытын хоруйдуубут аха биһи ситимнээн барытын улуустарга эмиэ тиэрдиэхпитин сөп. Уонна ити библиотека кэлэр дьоннор эмиэ биһи отдел бул көссөр бастакыннан ааҕар читательский билет оҥоробут уонна ол курдук тас тохтон эмиэ. Били маннык точка бар дии турааччылар библиотека маннык точка тураралар билигин турарба буолбуттара билигин турарбаттар аха электронный дневник диэн киирбитэ бүтүн республика эмиэ билэр үлэлиир хас биирдии библиотекаҕа электронный дневник толоруллар билигин билигин Отол точка тугу Точка диэн биир киһи маннык точкалаан харестик буоллаҕына туоллаҕына 10 киһи Ол иһин точка турар эбит диэн. Биир киһи биир точка. Статистикаҕа наһанаадалаах электронный дневник диэн толоруллар. Хас биир хас киһи кэлбитин диye. Аха, биир ситим буолан барытын биир сиртэн көрөн Ити электронный дневник хайыра аһыл туоҕун тэрийиитигэр биһи буллаана маннык диэнтэн ити запрос кэлэр наар правительствоттан кэлэр туохтан кэлэр маннык туох хас мероприятие барда мероприятие хас киһи кытынна оннук диэн ыйыталлар ону ол электронный дневник диэн токкуйдаан таһаардыбыт онно ол дьэ билигин үлэлэттибит былырыын туох это экспериментальный этэ онтон билигин уже үлэлии олороллор бары Очо билин точка турбакка тугара точка турарбакка барда ол Кылгас тохтолго эмиэ барабыт, ол кэнниттэн эмиэ ханаларгытын үллэстэрин биһинин биир буолу. Билиҥҥи туругунан библиотека хаһыаты, сурунаалы, кинигэни биэрэн аахтарар эрэ буолбакка, киһини сайыннарар сыллаах соруктаах үлэлии турар диэтилэр. Онон бу кэпсэтии тула эһигини эмиэ ыҥырабыт, бэйэҕит санааларгытын үллэстиҥ диэн өссө биирдэ ыҥырабыт. Оттон билигин биһиги бу библиотекалар электронный библиотека тохтуохтаатым дии. Электронный библиотекаҕа биһиэхэ хороҕун аахтарбат, эбэтэр ханнара били арыллыбат салгы бастакы икки страницата сирэй арыллар, онтон салгы арыллыбат буолан хаалар. Итинник түөн хады булуктаах. Те закрытый доступ диэн книга буолу. Ол аата ааптары кытта лицензионный договор баттаныллыбатах. Закон об авторском праве диэн бары билэбит. Ол иһин хааччахтаах библиотека иһигэр Аҕыйаххытын сөп онно кинигэлэри эбэтэр биһи точки доступа арыйабыт, виртуальный читальный зал, договор баттаһаммыт холобур эһэ тэрилтэҕитигэр, үөрэнэ сиргитигэр элбэх бүтүннүү оскуолаларга барытыгар баар, улуус библиотекаларыгар баар уонна организацияларга мэрийэ тэрилтэлэргэ. Оччоҕо үлэһиттэр эмиэ бэйэлэрэ хааччаҕа суох ааҕыахтарын сөп кинигэлэри. Тэрилтэни договор түһэристэх. Точка доступа виртуальный читальный зал арыллар буоллаады. Оччоҕо хааччаҕа суох арыллар кинигэ барыта. Онтоннары харыннары хоҕуруу олорор биир дойдулаахтарбыт кинигэни ааҕыахтарын баҕардахтарына ол этиэнтерин курдук били трен буолбут испиһэктээх кэллэхтэринэ хайдах буолабытый? Тон атас дойдуттан билигин кытык хааччахтаах дии. Холобур. А так атын куораттартан Турцияттан ааҕааччылардаахпыт. Казахстантан ааҕааччылар виртуальный читальный залар гиэммит уже уриялла. Ото маннык статистика диэн оҥороҕут туу уопсайынан холобура сааһынан арааран бачча хастаахтар сылдьаллар диэн ордук чуолаан хайдах хастаахтар сылдьаллар? Биһиэхэ холобура статистикабытынан буоллаҕына туохтар бараллар оҕолор диэн от нуля до 14. Онтон молодежь диэн барар от 15 до 30. Ол аата хаама элбэх оҕо сылдьар диэн. Ол аата оҕо оһох манна сылдьар диэн ботах саастара инник арахсар. Онтон дьэ ол ылан көрдөхпүтүнэ билигин бу быһылга биһи анализтаан көрбүппүтүнэн 35-тэн үөһээлэр сылдьаллар диэн эбит. Оҕолорбут былаана 30 эрэ бырыһыан диэн маннык көрдүбүт. Оҕолор хабыллыыт. Онно былаана эттибит. Ээ туоҕа улааппатах оҕолор кэннэр оннук же уровеньга хаалбыт отукка диэбит. Онно бу ол аата 30 саас 35 саастарыттан үөһэлэр ол аата үлэһиттэр били дьиэ хаһайкалара игин буолуохтарын сөп диэн. Уонна аҕам саастаахтар били пенсия олорооччулар Олор кэлэн ааҕыктар ааҕаллар быала. Ол тоҕо инник араҥалар кэлэллэри диэт пенсия олорооччулар диэн. Этилэр кинилэр былааны били социально күнээ ылан атылларыгар эмиэ ыарырҕаталлара буолуо дии. Ол иһин библиотекаҕа кэлэллэр бу хаһыат ааҕаары, сурунаал көрөөрү, кинигэ ылсаары. Мин маннык кэтээн көрөбүн эбээм библиотекабар эмиэ үлэлиһитдьэм көрдөхпүнэ хаастаахтар кэлэннэр кинигэ ылан баралар оны үлэлээччилэр киэһэ түөр кэлэллэр эбит сөп ону биирдэ киэһэ хойукка ыла хаалан баран арай баран истэхпинэ биир рабочий таҥастаах дьээдьэ отой онур элбэх кинигэлээх кэллэ ону кыргыттар этэллэр была дьэ тоҕо интириэһиргээтибит тоҕо бачча элбэх кинигэни ылаҕын мин наар свободное бириэмэм суох, ол иһин бу арый кыһын этэ ол. Араха кыһын тымныга наһаа улахан үлэтэ суох быһыылаах ол киһи. Ону кэлин ынырыктык ылан барбытына оту утатар курдук ааҕаллар эбит. Ону көрөбүт барта детектив буолуо диэбиппит. Оннук буотах эбит. Киһибит киэнэ өссө туар манна били бэйэм бэйэ тутуута эгин диэбит курдук кинигэлэрдээх ол аата били отраслевой соҕустар эмиэ көрөр эбит. Онно бэйэтигэр наадалаабыт булан көрөр буоллаа дьэ. Онон биһи эмиэ эдэр үөрбүппүт биһи библиотекабытыгар хин наадалаах кинигэлэр бааллар эбит диэн. Аны ити оскуола библиотекалара эһиги ситимҥитигэр киирэллэр дуу? Оскуола оҕолоро биһи ситиммитигэр буолбатахтар, кинилэр Министерство образования. Ол иһин, ол аата кинилэр үксүн отто оскуола библиотекатыгар дьабыллахтара дии. Оскуола библиотекатыгар сылдьаллар эрээри, Константинна... Биһи оллаҕына оскуола библиотекатын кытта олох ыкса ситимнээхпит. Биһиэхэ оллаҕына бу оскуола библиотекардара тахсаннар биһиэхэ баҕас кэлэҥҥит баҕас бу бу тиэмэ хаттаах уруогу кэлэн ытыаххыт туо диэннэр эмиэ кэлэн хайыыллар. Эбэтэр бу оскуолаҕа сорох библиотекаларга кинигэлэр эмиэ суох буолуохтарын сөп. Ол эрэн били оскуола тугун ылан көрдөхпүнэ оскуолаҕа эрэ сыһыаннаах кинилэр буолаллар. Бу предмет учебниктар инэрэ. Ол иһин быһыаха буллаҕына оттон кэлэллэр. Мени запростар эмиэ кэлэллэр кинигэлэр өттүлэригэр. Уонна биһиэхэ онтон биһиги бэйэбит тэрээһиммитигэр кэлэн эмиэ көхтөөх кыттыыны ылаллар оскуолалар. Хас күн аайы биһиэхэ оттон уостан оҕолор дьаллар. Хас күн аайы иһин биир биһиэхэ ааҕааччылар ааҕааччыларбыт кэлэ тураллар. Туох баар тэрээһиннэрбитигэр барытыгар эмиэ кытта тураллар. Ити эн эппиккэр тугу санаан кэллим. Мин буллаҕына арааһа уонча сыллааҕыта буолуо сөп. Манна Дьокуускай куорат үрдүгэр сир анныгар землянка хастан олорор киһини баран устубутум. Онтукайым өссө ол оҥорбут материалым Россия таһымнаах конкурска кыайыылаах буолбута. Онно ол киһи элбэх дьон интэриэһин тардан ти 5 мөлүйүөн кытта киһи көрбүтэ диэн. Ол киһи ото били дьиэтэ уһуту ускул тэскил сылдьар киһи буоллаҕа дии. Уонна инник хастан олорор. Уонна мин хаама сөхпүтүм диэн. Кини ол тыаттан киирэн бу Дьокуускай куоракка библиотекаҕа били маннык чэ арыы ааҕыллыбат буолбут кинигэлэри быһаахарааһа маннык подоконникка ууран кэбиһэр буолаллар. Мин онтон ыламмын кинигэни ааҕабын диэн эппитими хадерин кэрэхсистибит. Букросин диэн бар библиотека. Ити оннук били социальный маннык тахтахамнах киһи ол кинигэни кини наһаа сүдүг ааҕар эбит. Вот эти ол иһин оннуктарга кин биһи эмиэ наадабыт. Ол эбэһээт биһиги бу хайдан эрэр эрэ эдэр ыччакка буолбакка туох баар арыҥаны бардын тардабыт. Бу билигин олохпутугар буола турар ити свобода буоллун дии. Итилэр дьиэ кэргэттэрэ, итилэр оҕолоро эмиэ библиотека сылдьаллар ээ. Онно олорго сылдьалларыгар библиотека эмиэ көмө буолар. Ол аата библиотекаҥ еще психологическую помощь көмөлөһөр буоллаачы дьоҥҥо кини кинилэргэ кытта кэпсэтэр, кинилэргэ бириэмэ уурар, кинилэргэ кинилэр интэриэстэрин өрө тутан туох эрэ булан биэрэр игин диэбит курдук. Ол эмиэ дьоҥҥо кыра да наада диэбит курдук дии. Онно былаан өссө бу биһи библиотекаларбытыгар ити мои документы диэн баар дии. Ол курдук муниципальные электронные услуги диэн оҥоробут биһиги. Ол онно эмиэ үөрэммиттэрэ сүүрбэччэ киһи, олор уже арыйан үлэлии олороллор. Ити биһиэхэ бу куорат Якутскайга элбэх баа библиотекаҕа баар. Кинилэр били араас районнарга бааллар дьи куорат СБС библиотекалара. Ол иһин хэп онно ити баарын ыйыппытын дьэһэ бээҕит библиотека хаччаһатто дьэ мин ДСК районугар олоробун хэп. Ону мин центрга кэлэрим наар ыарахан буоллаа дьи. Ол иһин мин тугар ааҕаары гыннахпына эбэтэр баайы туһунан көрүөхпүн баҕар мин баайарбын өбүлүүбүн хэп. Ол иһин баайар кинигэ туһунан көрдүүр буоллахпына мин дьиэм таһыгар баар библиотека атаххабын буоллаа дьи чугастыы. Хэп ол иһин ол кып-кыра библиотека наһаа уютнай, наһаа үчүгэй, ол наһаа иччэбин. Ото эһиги этиҥ эрэ кинигэ уларса диэн библиотека бараҕыт да бэйэҕит. Үлэҕитигэр буолбакка атын библиотека. Мин оҕом ааҕар даҕаны подростогар даҕаны барар этим атын филиалларга. Бу кинигэни ааҕар кинигэтэ, кини сөбүлүүр кинигэтэ суох буоллаҕына атын филиалга холорум охсоолоохтон барыллассан ааҕар этибит. Оҕом ирдэбилинэн. Аты билигин? Билигин библиотекаларга опыт атастаары эрэ кэриэр була булустарын. Оҕо библиотекатыгар били бэйэм оҕо библиотекатыгар сылдьаммын эмиэ оҕолорбор оҕолорбор сырытыннараары онно кинигэ уларсар этибит. Уонна оттон ити Лариса Романовна эппитин курдук ити туох секторы электронных услуг диэннэр эп ити МФЦ үлэтин эмиэ толороллор библиотекаҕа. Эп холобура биһиги нэһилиэктэрбитигэр барыларыгар бу библиотекардар сүбэлииллэр холобур консультация биэрэллэр. Онтон киин библиотека буоллаана удостоверяющий центр холобур кини паролун умнуп буолла онтуотун уларытан биэрэр бэйэбит били күлүүһүнэн сеп МФЦ курдук. Оннуттан ити туох эр дьоннор онно ордук сылдьаллар уонна ити төрт буоллаана били киһи барыта госуслуганы хатаабат сеп. Аны үөрэтэн берат. Аны үөрэтэн биэрэбит сеп. Аны буоллаан дальневосточный гектар бар дибатта. Ити дальневосточный гектар ылааччыларга эми сүбэлиибит сеп. Ону ол дальневосточный гектары ылар уустук баҕайы ди. Били туга эҥин уһун баҕайы процесс эҥин сеп. Ол ону холобур эмиэ дьоннор кэлэннэр ылбакка сылдьар киһи элбэх буоллаа дибатта. Ол онно кэлэннэр эмиэ сүбэ-ама ылаллар онуттан көмөлөһүннэрэллэр. Эн бэйэҥ сылдьаҕын дуу? Мин үксүн оҕо библиотеката сылдьабын. Биһи филиалбытыгар мин оҕолорум туох баҕарбытынан эмискэ ханна эрэ кинигэни көрдөөтөхтөрүнэ онтон мультиктарыгар сөптөөх комикстарын ол иһин антах оҕо филиалыгар сылдьааччыбыт. Константин олох аҕаччыҥ ахсаан элбии түстэ бат. Биһи олох аҕаччыбыт аччаата диэн олох этэр кыам ол. Биэхэ иһин биир хас күн аҕаччыбыт кэлэ тураллар оҕолор. Ити эппитин курдук араас комиссартан хагалаан мотивацияны кинилэргэ тиийэ бааллар. Билигин оҕолорбут хас күн кинигэ уларсаллар. Аты ити биһи маннык билигин ааҕыахпытын сөп да хайа туох хас өҥөнү оҥоробутуй диэн библиотека. Наһаа элбэх. Ити ол гектар кытта биэрэр буллуппатта. Сектор Ити саа көҥүлүн иин бартын итинник госуслуга би очередь буолар холобура. Саа көҥүлүгэр кытта диэн. Ага, ити госуслуганнан биэрэ туохтарга барда. Аны сети Очерекка турарга. краеведение туризм өттүгэр эмиэ үлэлиибит. Холобура быйыл бырааннар диэҥҥэ ити Эркээни хочотугар эмиэ туох оҥордубут виртуальнай туох ыйынньык диэбит курдук да путеводитель нууччалыы. Онно киирэҥҥин эн тугу барытын көрөҕүн ити туох ытык сирдэри, ити бырааннар ааттарын барыта барыта хас биирдии быраан барыта ааттаах. Итинтэн кини тоҕо инник ааттаммытын номохторун үгээннэрин барытын көрөллөр. Туоҕун координататын, туоҕун площадын, туох хайдах туохтаммытын барытын онно карта курдук. Электронная карта. Аты чоно мин документарым диэн өҥөн эмиэ оҥороллор. Барытын библиотекаҕа соннаабыттар эппатта. Өссө туох хас инник тарбахха аҕабыт да инник өҥөлөрү эбэтэр оннооҕор элбэхт. Наһаа тарбахха аахпатарбыт. Өҥөлөргө барытыгар кыттыһан, көмөлөһөр өттүгэр барытыгар оҥоробут буоллаадьы. Дьоно ааҕарга интерес тардан уонна билэппиккэ дылы библиотека харыттаннар диэбит буолар. Били третье место диэбиппит дьэбэт да библиотека. Ол оннук туһунан ити гений место үлэлии олорор дьэ. Ити гений местэннэн хоту бэһи маннык хаама үөрэрбит уонна хаама бары маннык хайыырбыт хоту булун оройуона бар дии. Ол онно детская библиотекаҕа биир коллегабыт наһаа үчүгэйдик үлэлэтэр, ота ситимнээхтик үлэлэтэр ол гений местэтин. Ити буллааны гений место диэннэрэ булла тугуй диир буллахатына. Ити кини именно по пространству. Бу гений ити тиксилер маннык оҕолоро мустаннар били бу мин тиксим диэн киинэ да уһулаллар, мультик да оҥороллор, өссө били аккырыкка курдук эмиэ оҥороллор. Ити барытын туохха кружок быһыытынан оҥорон таһааран иһэллэр дии үлэлэтэн. Ол иһин ити оннук биһиэхэ элбэхтэр. Аммаҕа баалларын билэбин, Горнайга бааллар этэ да, Хаҥаласка бааллар. Хаҥаласка отой күүстээхтик онно үлэлииллэр да. Вот Александра Алексеева. Александра Александровна. Бэркэ үлэлии олорор отой ситимнээхтик. Ол иһин эмиэ ити били хайа өттүгэр били хайыстыбыт да барытыгар баар курдукпут. Дьик аха. Отон фондаҕа научнай хабаннаах кинигэлэр бааллар дуо? Бааллар. Холобура, национальнай библиотекаҕа бааллар бөҕө буолла. Онтон улуустарга биһи баллааны билигин туох ирдэбилинэн креативная индустрия диэҥҥэ да үлэлэһэбит. Ол онно эбэһээт кинигэлэри ылыахтаахтар диэн. Ол иһин закупаются ол кинигэлэрин. Өссө бырыһыанныыллар эбэ, 10 бырыһыан ыйын диэбит курдук 15. Ол иһин ол оннук онно эптээх кинигэлэри көрдөөн. Сөп. Манна көрөөччүлэрбит эмиэ санааларын хоруйан үллэстэн хоруйаллар. Библиотеката да суох олоруохпут диэбиттэр. Дьэ, ону кэлэр түһүмэххэ хоруйдуохпут иннэ туох дииллэри эбити библиотека үлэһиттэрэ биһини бииргэ буолуҥ. Тэри биһиги эһиги хоруйууларгытыгар киирэбит. Манна библиотека билигин наһаа востребованный буолуута мөлтөх, сайт нөҥүө ааҕыан баҕалаах булар кинигэни диэбиттэр. Аҕыйах да киһи үлэлиэн сөп. Хайдаҕый санаатыыр? Оттон ол аҕыйах киһи ол сайты оҥорорго эмиэ үлэлэһиэхтэрин наада буолуо дии саныыбын. Ол онно өссө элбээн таххаллара буолуо үлэһит. Потому что ити кинигэни оцифровкалыахха наада, онтон кинини редакциялыахха наада. Ити таһаараргар онно эмиэ дьоннор үлэлииллэр. Онно эмиэ дьоннор үлэлииллэр. Хотя билигин этэбит искусственный интеллект, искусственный интеллект. Искусственный интеллект нам помогает, кырдьык көмөлөһөр, көмөлөспөт буолбатах. Кини биһиэхэ көмөлөһөр, но кини биһэн нуутур оҥорбот буоллар. Это Аллахты. Холобур бити Ну, төһө даҕаны биһи бу аныгы тэтимин биир тэҥҥэ баран иһиэхтээхпит эрээри, мин биир бу илиибитигэр илдьэ сылдьарбытын олох умнумуохпун наада дии Холобур сүт библиотекарь бэйэтин ис үлэтэ эмиэ элбэх буоллаа дии. Ол таһынан иһин биир бу биир үлэһит холобура, хоҕотох холор миэхэ биир үлэһит, билигин тугу бүтэрдэ үс сылы быһа туох ыйынньык, туох топонимика Хангаласского улуус бүтэрэн эрэр. Итинник курдук хас биирдии үлэһит бэйэтэ туспа хастыы да проектаах. Ол проегын бүтэрдэ эссе атын проектаах. Ол иһин оннук иһин бир үлэлэрэ ынырык элбэх. Ити краеведческай буоллун, историческай буоллун. Институт бар денник Олор Чкалов нэһилиэгэр библиотекарбыт краеведы кытта ыалай бу хас сыл үлэлиирин тухары уон ахсыс нэһилиэгин кинигэтин таһаарда. Уон ахсыс наһанар буотахта элбэх. Библиотека бу информация элбэх кэмигэр наардыыр, хас биирдии киһи бэйэтин интэриэһинэн, наадатынан информацияларыгар көмөлөһөр сир диэбиттэр. Сорох бобуулаах литература испииһэгэ эмиэ библиотекаҕа баар, онон ааҕааччы билии киэҥ байҕалыгар мумматыгар библиотека эмиэ көмөлөһөр диэбиттэр. Сөп дуу? Инньэ иһитэрэрбит бар дуу? Туох буолла ити ол туох бир көҥүллэммэт кинигэгин диэҥҥэ биһи урут экстремистская эрэ литература диэннээх этибит сөп уонна оҕоҕо ааҕар маннык эмиэ бачча сааһыттан бачча сааһыгар дылы ааҕар диэн возрастной туохтаах эрдэх буоллахпытына билигин биһиэхэ ол таһынан аны иноагеннар диэннэр бааллар аны ол таһынан табакокурение аргы иһээһиннээх игин диэннэр бааллар, наркотик игин диэн. Аны ол таһынан ЛГБТ диэннэр бааллар сөп. Ол иһин барыта ити эмиэ библиотека ону көрөн, ол иһин ити библиотекаҕа сылдьар наадалаах, тойтаха кини информацияны саһалаан биэрэр буоллааччы бу дьоннорго эптэ дьиҥнээх сөптөөх уонна информацияны биэрэр дьаһаннабын мин. Мен 79 саастаахпын үөрэнэн начальный класс учуутала буолбутум. Биһиги саҕана класс таһынан ааҕыыны тэрийии баара. Бастакы класс оҕолоругар библиотека үлэһиттэрэ класстарынан сыһыарыллан, кинигэлэри көтөҕөн кэлэн, неделя аайы биирдэ библиотечнай уроктары ыытан кынаттыыллара. Учууталлар библиотеканы кытта былааннаахтык бииргэ үлэлиирбит. Билигин библиотека үлэһиттэрэ үлэ бөҕөнү үлэлииллэр быһыылаах да, тустаах оскуоланы, оҕону, төрөппүтү айымньы ис хоһоонун кытта ырытыһыы үлэлэрэ көстүбэт курдук. Сиэннэрим үөрэннилэр, сорохтор үөрэнэ сылдьаллар да, тэрээһин туһунан этэллэр, оскуоланы быһа сибээһи кэпсэппэттэр. Ааҕыыга уһуйуллуу кыра кылаастан саҕаланар, былыргы сахалыы остуоруйалары көрдүүбүн да быһаларга бу билигин була иликпин. Холобур, Чаачахаан, Алаам оҕус, Оҥой Боотук, Бөтүүк билигин хантан булуохха сөбүй диэбиттэр. Ити хайдаҕый ырытыһыы оҕо айымньыны ааҕарыгар игин диэн инник үлэни ыытаҕыт дуо? Учууталлар кытта бу бу билигин була кэккэ үлэлэһэн эрэбит. Ол бу уроктарга бу литератураны атын бу предмет кинигэтин бу учебник эрэ буолбакка, ол сынан бу атын туһанан атын литератураны эмиэ туһанан көрүөхтээх диэммит эмиэ кэккэ үлэлэһэн эрэ учууталлар кытта. Ону тэҥэ буоллаҕына бу оскуолаларга эмиэ бэйэбит рекомендация курдук хайыыбыт. Бу маннык кинигэлэри оҕолор ааҕыахтаахтар диэн. Ата айымньылары ырытан, били интэриэһи көбүтэр гына үлэ барыан хөптуннук? Үлэ барыан хөп аха. Билигин бити библиотекардар кытта олох кискэлэлиэхпит наада. Библиотечный уроктар диэн? Буолаллар. Библиотечный уроктар буолаллар. Ону бу библиотекардар, нэһилиэк библиотекардара, улуус библиотекардара оскуола библиотекардарын кытта олох тэҥҥэ кэккэлэһэн олорон үлэлиэхтэрин наада диэн. Көр бу чэ хэттени 36 мүнүүтэ аата хэп хуруйбуттар. Ол аата биэри хаҕылынта бағар билиги көрөччү ханааты уларыйбыт буолун сөп, ону хуруйар. Эн этиигин ааҕабын. Манык диэбит. Библиотекаҕа олус элбэх үлэһиттээх. Тугу гыналлар итиччэ элбэх үлэһиттэн. Дьон олох сылдьыбат, тоҕо диэтэргин култуура үлэтин толоролороллор диэн. Ааҕааччы суоҕун кэриэтэ, хамнастара элбэх, үлэлэрэ уһуох. Биирдии ааҕааччыга биирдии үлэһит тиксэр. Кинигэ өссө барыта ол тухары күһүрдүү билиэтэ маннык үстүү туран иһэр. Кини өссө бу хыры хорох сиргэ түөт күһүрдүү билэлээх эбит. Кинигэ тула кэпсэтии суох буолар, мероприятие ыыталлар. Итини учуоттуулара буоллар, бюджеттан аһара элбэх хамнастанан олороннор диэбиттэр. Кинигэни ырытыһыы баар буоллаачы. Оннук мероприятие хотор-хотору буолар. Бу хаҥа кинигэ таҕыстаҕына, ааптар бэйэтэ баҕаран кэлэн эмиэ ыытар мероприятие, туох маннык мероприятиета оҥорун диэн акаас түһэрэр. Биһи оннуктары ыытабыт, ыыппаппатахпыт. Онно ол барыта национальнай эрэ библиотека барар диэн буолбата, улуус барыта ыытан олорор. Нэһилиэктэр? Нэһилиэктэр эмиэ ыытан олороллор. Нэһилиэккэ буоллаҕына биир библиотекарь үлэлиир. Хэптэ бу ити вопрос баар этэ дии туох диэн сайыҥҥы өттүгэр. Бу эне диэн ити бар этэ хаачы Ол онно булааны маннык диэн этиэхпин баарым. Да, кырдьык биһи библиотекарь биир оҕотох киһи кини отпуска барар буллаа дьэ хаһан эрэ дии. Ону ол үксүн тоҕо тыа дьонно нэһилиэктэрэ отпуска бараллара хайы? Оттууллар. Вот, оттууллар. Ол иһин бараллар. Киними оттуур, киними хаһайыстыбалаах, киними ыал ийэтэ игин буолуон сөп буоллаа дии. Ол иһин хайын бардылар. Ол кэмҥэ ол нэһилиэккэ баҕар библиотека үллээбэт буолуон сөп. Отон ону хайдах суол барый? Ол онно буоллааны Ичо байытыыта ити буллахпына ааҕыаҕым. Оҕолор бары хайын тыаҕа тахсаллар, онно библиотека үлэлээбэт. Онно буоллаана мин биир сиргэ сылдьарбар маннык диэн баар этэ. Били дэриэбинэ нэһилиэккэ киһи бартын бэбээтин билсэн олорор диэбэт. Ону кини кэпсэтэр бу эрийэн дьоннору кытта уонна ханнык эрэ күҥҥэ арыйан биэрэр библиотекатын. Ону оҕолор кэлэннэр кинигэ көрөн улассаллар уонна болдьохтуур икки нэдиэлэннэн аҕалаҕыт диэн эмиэ кэлэн арыйан биэрэр. Но ити добровольный хамнаһа суох. Бу киһититтэн тутулуктаах. Библиотекарь бэйэтэ үлэһиттэн була дии. Аны Ол барыларыгар буолбатах буолла. Холобура бу паркаҕа Дьокуускайга ойуур библиотеката диэн бар. Аха, баар. Аха. Онну оннук курдук арай тыаҕа кинигэни полкаҕа ууран кэбиһэр, долбуурга ууран кэбиһэр табыллын. Ба, оннук эмиэ кинилэргэ үлэлиир бу кросин диэн дии. Ити буоллаҕына паркаларга баар, уонна библиотекалар тиэргэннэригэр баар, уонна били оҕолор сылдьар туора площадкалар игин бааллар дии билигин оҥоһуллубут сквердар игин. Онно уураллар. Сунтар библиотекатыгар наһаа сылдьабын, олус элбэх интэриэһинэй кинигэлэр бааллар. Субуота ахсын оҕолорбун ааҕыыга уһуйан сахалыы кинигэ уларсабыт, үлэһиттэргэ махталым муҥура суох ситиһиилэрэ диэн. Ити дьон ыйпытын, хоруйбутун барытын ааҕабын сөп. Ол ааттан туох диэн ыйытыы мантан үөскээн тахсар. Оҕобут библиотеканы таптыы үөрэнэллэригэр ол аты төрөппүт бэйэтэ күүһүнэн дьиэхтээх. Була дии Төрөппүттэн тутулуктаах. Төрөппүттэн бөҕө булла дьиэ кэргэнтэн таххар дьүөччэ ааҕыы барыта, иитии барыта. Яххара манна ханааны. Төрөппүттэн тутулуктаах дии саныыбын. Тоҕо диэххэ бастаан кини атаҕа бара үөрэниэхтээх. Хэп оҕо оҕо эрдэҕиттэн оттон холобур бу читаем с пеленок игин диэн программалар үлэлииллэр уонна посвящение в читатели диэн программалар бааллар. Ол аата били оҕону библиотекаҕа сыһыарыы, кинигэҕэ үөрэтии, кинигэни ааҕарга угуйуу оннук программаларынан үлэлиибит. Библиотекаҕа кафе сымнаҕас олорон сынньанар креслэлээх аһыллара буоллар диэбиттэр. Национальный библиотекаҕа баар. Николай Денисович Неустроев аатынан библиотека эмиэ холобура итинник туохтаах баар. Онтон атын нэһилиэктэргэ улуустарга инник каллар дуу? Биһиэхэ баар этэ гынан баран сабыллыбыта. Үлэлии сылдьыбыта. Модельнай эмиэ федеральнай библиотека буолбуппутугар. Кафе үлэлээбитэ да? Аха. Тоҕо бэйэбит аһаан туох арендалаан кафе курдук оҥорбуттара. Икки сылынан. Ата иһин бюджет курдук холобура нэһилиэккэ ол чэй кутан биэрэр игин диэн буолуон сөптө. Мин тоҕо нэһилиэк ча бу улус киннэригэр бу куораттарга библиотека ча хайдан аҕай турар дии. Мин билэрбинэн элбэх библиотека аһарыттым. Барыта хадер үчүгэй маннык киһи аныгы киһи киирэн аныгылыы ыччат киирэн олороругар коворкинг киин да быһыытынан курдук үлэлииригэр баар. Оту нэһилиэк библиотекалара барахсаттар. Мин ити наар ону аһыныыбын. Кириэһилэ туруоран, остуол туруоран чэй иһэрим урукку хөптөннө. Оттон дьиэтиттэн отуттан тутулуктаах буоллаа дьэ уонна нэһилиэк библиотекалара кулуубу тураллар биһиэттэрэ. Улахан аҥаара. Бэйэтэ туспа дьиэлээх библиотека аҕыйах. Бу центральный библиотекаларбыт кытта дворцом били культуры таххаллар дьэ уопсай биир дворец буолаллар дьэ. Ол курдук холобура маннык бэйэтэ туспа турар библиотекабыт отой ахсааннаах. Үтүө кэһэним механабар дьон ааҕара элбээн эрэр, гаджеттан киһи сылайар, хараҕа мөлтүүрүн билинэр, онон дьон кинигэни ааҕара элбээбит диэбиттэр. Өбүлэһэҕит? Өбүлэһэбит. Уонна үөрдүбүт. Махтал. Тохсунньуйтан саҕалаан Трит библиотекаҕа Елена Малгарова «Уютная страница» диэн книжный клуб арыйбыта. Саха нуучча омук суруйааччыларын айымньыларын ааҕабыт. Кулуппутугар кинигэни ырытыыра буолбакка мастер-класска экскурсияҕа музейга сылдьабыт. Манна араас идэлээх 14 кыргыттар сылдьабыт. Биһиги бастакы группабыт. Бары санаабытын үллэстэбит, суруйааччы туһунан өссө элбэҕи билэбит диэбиттэр. Үчүгэй. Инник ханаалар итинник тэрээһиннэр мэлбэхтэр. Элбэхтэр. Библиотека дэлээхтэр харсыҥы библиотека күнүн аҕардэ национальный библиотека наһаа үчүгэй элбэх мероприятие бөҕөнү ыытар, наар сылдьабын, араас хайысханы үлэ бөҕө, библиотека наада ду суохту диэн ыйытыы турара олох сыыһа. Хайдыылаах дойдулар бары библиотекалаахтар. Японияҕа библиотекарь саамай үрдүк хамнастаах үлэһит. Информациянан туһанар киһи аан дойдуну баһылыыр буоллаҕа диэн бэргэн этии баар диэбиттэр. Оннук эмиэ баар. Оттон баарын билээт этэн аһардыбытым курдукчу сайдыылаах буолуохпутун баҕарар буоллахпытына биһи кырдьык библиотекабытын өрө тутуохтаахпыт. Бу Саха сиригэр мин саныахпар библиотеканы үчүгэйдик көрөн тутан олоробут диэххэ наада. Правительство да өйүүр уонна бэйэбит даҕаны ону эппиэттэһэ үлэлиибит. Итиннэ утары санаа баар. Билигин кинигэ ааҕар киһи аҕыйаата, бары төлөпүөн үйэтэ буолан библиотекаҕа да үлэлиир эдэр дьон кинигэ ааҕаллара аҕыйах кистэл буолбатах. Мин кинигэ аахпаппын, үөрэнэ сылдьан сорудах эрэ биэрдэхтэринэ ааҕар этим. Соседка подругам дьэ ынырыктык ааҕар этэ диэн этэр, эти кинилэр кинигэ тута сылдьааччылар диэбит. Бу биир көрөөччү. Аха. Ханна да ыксаабат буоллахпына, өссө чугастааҕы кофейняҕа тахсан кинигэ арыйа-арыйа кофе иһэр эмиэ бэйэтэ туспа умсугутуулаах буолар диэн эмиэ этэллэр эбит. Ол аата түмүк курдук билигин этиэххэ, бу манна көрөөччүлэр бити баҕаларын да этэллэр, санааларын да үллэстэллэр. Онуоха көрдөххө, билигин библиотека ити пипи курдук кинигэ, сурунаал хаһыат эрэ биэриини муҥурдамакка, уопсайынан киһи сайдыылаах буолан тахсарыгар тулаһа тусаһа буолуохтаах диэн өйдөбүл бар курдук таҕыста. Хайдаҕа ити? Оннук. Оттон оннук буоллаа ирдэбил да оннук уонна биһи сайдыахпытын эмиэ баҕар биһиги турбат буоллахпыт. Сайдыы баран иһэр. Ол иһин ол гаджетка ааҕар куһаҕан диэн буолбатаҕа. Онно эмиэ ааҕаллар, онно эмиэ информация кэлэр. Ону ити электроннай библиотеканы онно эмиэ арыйа охсон ааҕыаххын сөп. Онон мин ото Билигин түмүк курдук ханаларда тиэххэ дьоммутугар өссө очо биһи туох диэтэхпитинэ бу библиотека кырдьык наадалаах диэхтээхтэрий. Тэрийитте халыхара. Библиотека кырдьык наадалаах диэн. Ото кинигэ киһини барытын сайыннарар, туохтуур, үөрэҕирдэр, билиитин кэҥэтэр буоллаа дии. Ол иһин кинигэ иһин биир киһиэхэ куруутун наада. Отон библиотека киһи аймах баарын тухары баар буолуоҕа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, киһи син биир үйэтин тухары үөрэниэхтээх, билиигэ сырдыкка тардыһар буоллаҕа дии. Ол иһин библиотекаттан ону барытын булар. Тимэхин библиотека диэн өй-санаа, билии, сын бу култуура киһи сайдыылаах буоларыгар били киһи буоларыгар улахан болҕомтону уонна биһиги туох диэххэ Туосынан өй-санаа альма-матера диэххэ. Сөп. Библиотека биһи улахан киин саамай сайдар, үүнэр сирбит. Сонно. Библиотека талааннара диэр. Элбэх биһи ааҕааччыбыт атын талааннааҕын билэбит. Онно кинилэр үҥкүүһүт, ырыаһыт, хомусчут, алгысчыт, олоҥхоһут буолан тахсыбыттара. Ол иһин хас биирдии ааҕааччы талааннар диэн баҕарар буоллаҕына библиотекаҕа кэлиэхтээх. Сөп. Биэрии хаҕылын мен эппитим, бүгүн библиотеканы тарааччылар кэккэлэригэр киирэн олоробун диэн, оттон дьэ биэри бүтэһигэр эһиги механаа уларытар эбиккит туһуга бүтту диэн. Көрөөччүлэрбит оттон механыахпар ханааларын эмиэ хайа эмэ уларыппыт буолуохтарын сөп. Мин бүгүҥҥү туругунан эһи кэпсээҥҥиттэн библиотека киһи сайдырыгар олус наадалаах эбит диэн бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүн. Ханаабын уларыппыккытыгар махтанабын. Көрөөччүлэрбитигэр махтал көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.